Bydzie urlaub, eźli niy. Przitrefiło mi sie to wszysko, jak żech se bakoł we werku. Byłech ci już na isto festelnie usiotany, byłech blank ab, ajleberka już ci tyż tyj mojij roboty niy poradzili strzimać. Uzdołech, co wezna sie jakiś urlaub, ale wymiarkowołech, co wszysko, co mi sie przinŏleżało, już wykorzystoł i blank do ôstatka wybrołech. Coś mi sie zdo, że bali mōm jeszcze jedyn dziyń abo i dwa na ibrich u dyrechtora wybrane. Pomyślołech, co nojgibcij udo mi sie szefa zbałamōncić, kej zbajstluja coś takigo gupigo, iptowatego, iże ôn napocznie sie nade mnōm lutować i bydzie mioł dlō mie zmiłowanie. No bo przeca jeżech usiotany jak sto diosków, przerobiōny i napoczynŏ mi ôdbijać, napoczynŏ mi prać na dekel. Przeca to take same życie. Nastympnego dnia przyszołech do roboty ździebko zawczas, podziwołech sie tak naôbkoło, badnōłech tu i tam. Mōm! Ôdbiōłech sie ôd dylinōw i we ôka mgrziku pofurgnōłech jak ptok ku krōnlojchrowi. Chyciōłech ci sie go sztram, wisza tam tak na wiyrchu przi gipsdece. Wlazuje rajn do tyj izby jedyn mōj kamrat, kery siedzioł zawdy kole mie we biurze, wyprościōł sie, ôzdziawiōł gamba, kej kuknōł na mie: „Chopie, mosz drzewniany weźrok abo co?”, tak sie myśla. „Trzim pychol”, szeptōm ci ku niymu kōnszpiracyjnie, „żna ci piźniōnego gupieloka, bo chciołbych pora frajnych dni erbnōńć. Markiruja ci terozki fōncla, miarkujesz, iże jo je fōncla, tak terozki robia”. Poranoście minutkōw niyskorzij wlazuje szef, mōj dyrechtor, już ôd szweli, ôd samego proga bucy takim grubym sznapsbarytōnym i pyto sie mie, co jo tyż tam robia na wiyrchu pod samiuśkōm gipsdekōm. „Jo, jo, panie dyrechtorze, jo je fōncla, jo je tako gryfno byrgna”, zapisknōłech blank cichuśko z wiyrchu. „No cożeś ty, Ojgyn, pofyrtało ci sie cosik we filipie? Weź sie pora dni frajnego, niych ci ta twoja palica ździebko przińdzie do sia, ôddychnij sie deczko w dōma przi twojij staryj, niych cie wyflejguja, że przijdziesz do sia”. Wdziyncznie sfurgnōłech z wiyrchu na dyliny, wartko napoczynōm sie pakować. Tela, co kōntym ôka widza, że mōj biurowy kamrat tyż, ale jeszcze moc gibcij, napoczynŏ sie pakować, zbiyrŏ papiōry. Dyrechtor ździebko znerwowany pyto sie tego mojigo kamrata: „A ty, giździe, kaj do secki?” „A no jo tyż pyndaluja do dōm, niy byda sam przeca sōm po ćmoku siedzioł, prowda?” Beroł Ojgyn z Pniokōw.